Kardom, neli men Dipen Rongpi, APHLC along non amat klembomlo, lasi kedamtang labangso Karbi Anglong Autonomous Council a-election aputhaksi kadokave arat nangkachetodun kethe keding aphan nelitum along, nanglitum ajakong horang pen kechenglok, kadokave apor pen kechenglok, akhi adat pen nanglitum nangkerapdun apot nanglitum aphan kero alamthe si neli pini thanpon-ikji. Lasi kechengsi alam, neli ladak APHLC Diphu LAC a-committee along alamjai sarpo ahin pen nanglitum aphan jasemet la Diphu LA arlo pen kechenglok along kaprek kaprek a-LA mate Karbi Anglong adang isi a-APHLC arat aphan ta kachoro kapajir alamthe si kethanponji. Lasi athepi alam abangke ilitum non labangso election, kedamtang election, ilitum kehai adim, adim aklong an ilitum akengkam pale dam long-etlo. Setame halabangso akengkam ilitum kapale dam along ilitum aphan bang labangso BJP RSS atum alanglitum keche kebe aphan ajakong en pen ilitum aphan nangkeber bor-i pen ajoksi labangso adim aklong along pen ilitum aphan nangpachirui nangbor-idetlo mate ilitum aphan nangterek bor-idetlo. Setame ke-ongdung arat atum nelitum APHLC asongja atum aphan lapuson aning kebi do lapen nangkajinso do. Alanglitum nelitum aphan ongdung arat atum nelitum aphan nangkepu alamthe nelitum pini nanglitum aphan kethanji. Nelitum aphan nangkepu lapuson helo, nanglitum labangso kachesong along ingtonkok na, sangkok na, nanglitum lakdet na pusi ke-ongdung arat atum nelitum aphan ning kebi. Setame labangso aning kebi nanglitum nelitum aphan nangkachiki abangke mesen alamlo. Lasi nelitum labangso kachesong mate nelitum APHLC asongja atum abangke kelakjilang pu alam abangke asap ta ave. Nelitum kopusonsi kachesong aphrang pen kevangbom ma lapu-an sose si nelitum kachesong abangke ardi piponthuji. Athema nelitum non kehai adim aklong an ledam-etlo, lasi non labangso kehai adim along keledam pen anghap kangpudam pame pen nelitum haladak kapaledam pameji aphansi kabor-iponji pusi nelitum kadokave APHLC along keja mate Central Committee along setame nelitum kadokave asongjapo songjapi pen anta nelitum kacheparai tanglo. Lasi nanglitum kadokave APHLC arat mate Karbi Anglong inglong aso arat do anta nanglitum asap ta ning bidam nangne. Lapen neli methang a-constituency, MAC a-constituency neli ke 12 nong Phuloni a-constituency pen haladak a-Karbi mate inglong aso arat, jasemet la Hills Tribe arat atum abang alanglitum aphan choropik nangji. Athema haladak ke langdam pulo tangte keche kebe aso mate Bengali akhai si a-voters haladak abangke 6000 thakthak a-voters Bengali atum do-etlo. Laso angbong pen Karbi atum abangke Bengali atum aphan batchot ansi dolo. Lasi phere meme adim lo haladak abangso constituency along abangke. Setame haladak a-Karbi mate inglong aso atum abang lapuson akachingkimelo, lapen lapuson akamatha kapangching theklo. Haladak a-Karbi atum abang BJP aphan mate RSS a-party aphan alanglitum kacherapdun aphai abangke jumpik si neli thekdam longlo. Lapen pangtheklo. Athema haladak Aam Aadmi Party a-candidate ta do, halake Bengali lapen ihin anatthu abangke, labangke Karbi lo, BJP setame halake Karbi puvoiphit setame alangli ke lake Bengali lo mate RSS lo alangli ke. Alangli lasi haladak a-inglong aso mate a-Karbi atum abang 1000 pen aber a-Karbi atum si BJP aphan abangke vote abangke pidun chotlo. Athema Bengali atum si 5000 a-Bengali atum, 5000 pen athak a-Bengali atum chethakdak si ihin anatthu abangke Aam Aadmi Party aphan vote pilo lapen achitim abangke BJP aphan pilo lapen haladak akaprek kaprek keche kebe akhai dolang, halatum pen pangrumpet si 5000 sose chot a-vote si BJP a-candidate abang longchot. Lasi Bengali a-vote pen loksi alangli abangke lapu-an ta keledamlo lapen akaprek kebe keche akhai a-vote pen loksi alangli lapu-an chepale damlo lapen ajerso a-Karbi atum kamatha kapale damtong thekthe a-Karbi atum alanglitum ta cherapdunlo. Laso ajoine si alangli jumhek avote pensi alangli hailo lapen ilitum APHLC a-candidate sitame labangke keche kebe avote pangrumre pin pen sitame BJP mate RSS a-candidate along chophodun kai. Kachophodunji aphan abangke nangkilit ke pak 200 ra pak sirkep vetlo. Lasi la kadokave nangkachetodun a-Karbi mate inglong aso arat aphan neli ning aklong pen nanglitum aphan ning chingduklo lapen ning arongpiklo, nanglitum lapu-an sose khei aphan kamatha thekjilang aphan nanglitum aphan ahirjume pilo lapen hala non BJP along ke-ong-edet a-Karbi atum kedun bomlang halatum ta non la ningkan pho ke alanglitum, alangli BJP a-candidate aphan pahaidetlo, la pahaidet puvoiphit sitame alanglitum ta la ningkan pho angbong kopusonsi keduk kesung ma alanglitum chinipo lapen la chinidetlo tangte la ningkan pho plengple aphrang aphrangsi alanglitum ta phobatpo, lake phobat ahutsi alanglitum ta chematha pen APHLC along vangthupo lapen kevangjilang apor ahut abangke labangso a-BJP, labangso RSS aphan abangke itum parem un pamepo pusi ningthe damlo. Lapen akaprek kaprek rat chari asong atum non abangke Karbi Anglong angbong ke ning kachethe dam athai abangke avepinlo. Labangso RSS a-party aphan jongsi kaparem damji pulo tangte isivet atovar abangke APHLC alongsi non abangke inglong aso atum abangke kacheto abangke armu ongmulo. Lasi akaprek asong pen jonghe le chesongji pusitame haladak abangke thirthelo lapen un ta un-elo. Lasi nanglitum labangso APHLC asong along jongsi nanglitum kacherapdunji aphan, nangkachetodunji aphan jongsi ning kehang do pulo tangte nanglitum pherere pin pen, pherakre pin pen nelitum nanglitum aphan deng pameji, nanglitum vang pamenon, ilitum klemrap pet nang. Lasi neli lamthe abangke pu-ansi kangton-iklo, kardom.